Yogendra avek nou zordi, bonzour. Bonzour, Miguel. Ki manier, vanakkam. Vanakkam, enn gran vanakkam a tou bann oditer osi. Plaisir en tout cas de vous accueillir sur les ondes de Radio 1 dans notre club pour un nouveau single. Pa kapav pa fer enn morso avek lane tamoul, kouma dir, non? Exactement. Ouais. Kouma dir, se sa lepok la, li reviv sa lamour pou nou kiltir la, sa lamour pou partaz sa bann sante la, e mo gagn bann demann a sak fwa. Dakor. Depi Puthandu, Nalvazhthukkal avek Black Ayo, a sak fwa bann demann kan prosin, enn featuring, enn lot dimoun, enn lot artis, et cetera. Ki souvenir ou garde justement de cette rencontre avec Black Ayo? Se enn, sirtou, lide se avek kouma pou fer bann zafer bann artis lokal. Ouais. E sa lide la, fizionn enpe bann stil. Fizion la, Moris, nou ena enn pei plirikiltirel, kouma nou dir. Ena bann ingredian la, nou bizin profite nou fer. E vwala. Yes. Nou ena li la, nou servi sa. Génial. Ou gard bann bon souvenir de cette chanson-là. Extra bon souvenir de cette chanson. La prev, kan nou ekout li la, nou pa kapav pa bouze, pa sante, pa danse. Lanbians li la. Ah la, li la. Merci beaucoup en tout cas d'être des nôtres, Yogendra. La nouveauté, on va découvrir votre tout nouveau titre. Il y a un clip aussi. Momon, bel akter, mo trouve dan klip la, dans. Mo ti krwar ti pou met ou vesti, ou ti pou vini. Mo bliye presiz ou sa mesaz la. Vwala, tradisionelman, me nou pe gard li pou demin. Ah, demin ki pou met sa. Demin nou fer azour la. Nou ti kapav fer repetision zordi. Malerezman. Lane prosenn. Lane prosenn, nou rekal li. Me la, mo amenn pou mwa osi. Ok, koumsa, mo osi, bien sir. Korek la. Allez, on va y aller pour la pub et puis on se retrouve pour la suite de votre club avec Yogendra Saminaden qui nous partage son tout nouveau titre, Puthandu Pudhu Arambam. Vous allez découvrir ça dans votre club. Puthandu Nalvazhthukkal, ça c'était, bah, le single précédent dans le cadre du Nouvel An Tamoul. Yogendra aux côtés de Black Ayo, aujourd'hui, il vient partager la nouveauté. Alors là, c'est Puthandu Pudhu Arambam. Arambam. Ki sa ve dir? Enn nouvel ane e enn nouvo koumansman. Lasanson pe parl, enn renouvo, kouma dir. Enn renouvo, vwala. Ouais, très, très bien. E konbien tan ou pran pou ekrir li? Kan ou ekrir li? Kouma sa deroule? Miraculieusement, c'est tout en une journée. Dis-moi. La musique était dans ma tête. Ouais. Et même la chanson, les paroles ont été aussi faciles. E mo finn panse ki, kom lane Nouvel An Tamoul, nou koz soler. Ouais. Mo pans enn nouvo soley, enn nouvo lespwar. E bliye tou nou bann sousi de tou le zour. Nou panse lane kapav aport nou bann meyer soz. E ladan, mo pans ekrir osi lor lakiltir tamoul enpe, kouma li enn bote, ek so bann kouler dekovil, tou sa, kan nou get so tradisionel, labiman, exact. E kote kiliner, mo pa'nn resi met li ladan, me mo ti pe, pa pou sa fwa la, me petet pou la prosenn fwa. Be, sertennman, sertennman. Ki bon manze demin, o program la? Be, bann pla tradisionel, pa non-veg pou mwa, parski pourtan se enn vandredi, nou parl de vezetarien, me set kari pou lo baz. Miam, miam, ça nous ouvre déjà l'appétit. Ou konn kwi ou? Wi, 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 wi. Vre? Si, wi. Selman pa ou ki pou kwi demin la. Demin, mo pans pa. Ah. Parski bann, tradisionelman, nou kontan, nou gout lame bann gran dimoun la. Ah, ouais, ouais, ouais. Sa masala la, sirtou. Tout à fait, tout à fait. Et amusez-vous surtout et profitez bien, cher Yogendra. Alors, ki moman ou ekrir sa sante la? Ou dir mwa, enn zourne, sete set ane si, sa, set ane si, zis, mo finn kontakte par la Mauritius Tamil Temples Federation. A lokazion, demin, mo pou perform lasanson o MGI a Moka. A Moka. Rapel nou ki lane nou ete la, demin? Nou 5125. 5125. E se enn ane ki vreman, ki li pe dir, bann la pe dir li pou aport de bon augure, Mangalam Aandu, ki pe parl de boner, pou ena boukou de bonn soz ki pou arive. Ah, nou bien bizin. Nou bien bizin. Ah, génial, on est content, tout ça dans la positivité, c'est certain. Pare, nou partaz morso la avek nou bann oditer du club, lor Radio One. C'est parti, je vous laisse annoncer le titre. Puthandu Pudhu Arambam. Yogendra Saminaden. Ah, c'est la nouveauté, Puthandu Pudhu Arambam de notre ami Yogendra Saminaden, et happy, happy, kontan. Tre kontan, tre kontan. Mo trouv enn ta mesaz pe defile dan nou live Facebook, e ena mem enn dimoun ki dir sa son la pou bate dan Rodrig demin. Wow. Ah, c'est fou. Cher Yogendra, votre chanson est accompagnée d'un clip. Oui. Hein, d'ailleurs, mo trouv ou pe fer bel akter dan klip la, danse, tousala, hein. E mo gagn lasans pou gagn... It's part of the game, non? Wi, vwala. Ouais. Pou fer li paret sa lanbians la, e mo gagn bann dansez de group Sendil Arunachalam, ki mo teni a remersie osi. Yes, ouais. E mo ena boukou remersiman osi a fer avek, deryer lasanson, ena boukou personn kom DJ Angel, Govind Mardemoutoo, e ki touzour deryer mwa dan sa bann programasion la. Wi. E mo ena le klip osi, se Kugan, e nou ena boukou personn ki finn deryer pou realizasion sa klip la. Alor, le klip, on va tout vous dévoiler, si zot pa ankor al check li, al gete. Me petet, ki kovil ki ti'nn swazir? Nou finn swazir Kailason, etan done ki se enn lie de kiltir, de patrimwann, ki reprezant nou inkontournab a Moris, pou sa. E mo finn swazir Cap Malheureux osi pou bann, wi, parski nou trouv Coin de Mire, tou sa. Coin de Mire. Me letan osi ti favorab, nou finn gagn boukou ki, seki finn bann atou natirel, ki finn enn blessing koumsa. E vremem, le sikse, vremem, kan mem mo'nn get klip la, mo'nn extra apresie, mo'nn trouv le travay ki deryer sa, sete vreman enn gran travay. Tourne sur combien de jours, le clip? Dan enn zourne. Ah, zot bat tou sa la dan enn lazourne la. Enn dimans. Me koumans bien boner sa. Wi, tre to le matin, e vwala, nou reysi fer li. Enn zoli klip vremem. E le rezilta? Lor YouTube mintnan. Voilà. Le rezilta, il est là, e ale vwar tou sa, parski ladan, ena Sovesti. Voilà, ouais, traditionnel. Et il nous donne en tout cas, il nous plante le décor pour demain. Demain, vous serez évidemment du côté de Mont Choisy. Mont Choisy, après le rallye, the place to be, un peu, on a l'impression, pour Avec le Northern Federation, mo pe fer, mo pe perform avek le group Velex Musica. D'accord. C'est le groupe ki mo perform tout long lane dan les mariages, dan tou bann program, sak week-end. Dan tou bann prestasion, se mo lorkes ki mo pe perform, Velex Musica. E demin, zis a 4 er, mo pou MGI pou lasanson Puttandu Pudu Arambam ki pou lanse laba. Ah ben, l'année commence pour vous de manière très chargée, là, hein, demain. Voilà, exactement. Enjoy, amusez-vous surtout, cher Yogendra. Alors, les chansons dans le cadre du Nouvel An, ça oui, mais après, ou pe travay lor lot zafer la pou biento? Exactement, l'année dernière, au fait, mo ti pe pans pou revinn get Miguel, mais la, faute de temps, après le Covid, mo ti koumans travay lor bann seki afekte lasosiete. Alor, e mo ti fer sante, sansibilizasion sur le diabet. Diabet, nou parle. E apre sa, mo ti pe anvi trouv enn album ki, kouma dir, ki ladan mo trouv bann mœurs de nou sosiete, e mo esey trouv enn bann lide de la. E mo ti pe anvi kre enn soz avek sa. Très bien. Alor, mo kone, on va remonter un peu le temps. Yogendra, enn bann premie morso ki ti finn partaz avek nou dan le club sur Radio One, c'était Yellow. Yellow, Yellow, avek Nitish Jogana, voilà. Nou ekout enn ti bout sa morso la pou nou remettre un petit peu dans le bain. C'était en 2016, hein. Yellow, Yellow, avec notre ami Yogendra Saminaden, il est avec nous aujourd'hui. Souvenir, souvenir, Yogendra. Souvenir, nostalgique. Ah, ça ne rajeunit personne, hein. 7 ans après, nou ankor la. Malheureusement. Tout le monde en rit. Ouais, nou ankor la, sa va. Et la nouveauté, c'est bien évidemment Puttandu Pudu Arambam. Alors, tradision, nou tann dan sa sante la, ou finn koz bann koutim, la richesse, la culture. L'année prochaine, ce sera la nourriture, la, hein. Ouais. Mo kont lor ou, la. Surtout, ouais. Pou amenn dlo a la bouch. Bann kari, bann sa la, hein. Mo kont lor ou pou l'année prochaine. Exactement. Gagn presion lor zepol, la. Ouais, fini gagn presion. Yogendra, comment on fait pour vous suivre et comment ça fait un peu vos affaires, tout ça? YouTube, Facebook, e mo panse mo pe res enn artis ki mo pe reysi sak dimans, week-end, mo bizin dan enn maryaz oubien dan enn fiansay oubien dan enn aniverser. Ou pa pe marye tou le week-end, non? Non, non, mo pe al maryaz. Non, personn dan maryaz, ouais, ouais, non, rasir nou, ekout la, ouais. Ouais. E sinon, se, mo panse lor kote artistik osi, mo pe reysi epanwir, kote lalang tamoul, mo pe reysi promouvoir li dan mo fason. E enn fierte pou mwa. Ah ben, bien sûr. Ouais. Alors, on peut vous suivre sur YouTube, vous le disiez, Facebook, Instagram. Voilà, Instagram. TikTok aussi. TikTok, se DJ Angel ki pe, ah, li ki okip sa pou. DJ Angel, touzour anz sa oubien vinn inpe demon aster? Ant le de la. Ant le de. Très bien. Ou pas enn koukou de ma part. Ouais, voilà. Pa gagn so nouvel depi lontan la. Me pas enn koukou de ma part. Yogendra, merci beaucoup d'être venu jusqu'à nous. Merci. Je vous souhaite une bonne année. E Puttandu Nalvazhtukal, si ou kapav dir. Puttandu Nalvazhtukal. Voilà, à tout le monde. Tous, à vous surtout. Et oui. Et enjoy demain. Merci, Miguel. Profitez. Merci. Nou rezwenn, me espere pa dan enn an selman, hein. Espere avan. Si ou ena bann lezot proze, pa ezite, avec grand plaisir. Et pa bliye check so clip aussi sur YouTube. Merci beaucoup, Yogendra. Bonne continuation à vous. Et encore une fois, une belle année pour demain, 5125. Voilà. Précise-li. Allez, le temps pour nous de faire la photo, on va accueillir